Salamat nimo. Kapila na ko nagbalik-balik og yaw-yaw para na magyapon na sa imong kaayuhan. Ganong di magyug ka mabidaw. Dahil na may edad ka naman. Siyarong di mo imo malimtan ang akong mga tambag nimo. Basta ayaw lang yung kalimti ang akong ipangingon ni mo dong ha. Hala, padayon. Gusto kong magpasalamat sa nag-atiman og gipadayon ang pangandoy nga gusto kong maabtan ani anak karon sa imong atubangan ang taong gisuportahan og gisugalan aron lang nay maabtan og naay mahuman gibuhat ang tanan aron lang maling kawasan ang kalisod. Bisag project di ka afford, isip estudyante di ko na ikalimod. Kay samtang maningkamot mo agig kalisod kay dili man ta mo hayahay kung dili pud ta magsugod maong maningkamot sa pagkabot aron makaabot kay sa ubang tao trato tangan ay buot ay kung wa kay nahuman itrato tanga alaot pakaulawas kadaghanan kay wala may nahuman walay ikapasigarbo ganayanuhon sa bang tao kung wala kay nahuman halos dili ka irespeto. Kana, ambot nimo. Ambot nag-itanom nimo na sa imong utok. Pero salamat kay nagpakita kag panikamot dong. Ay kabala ka lo para sa imo buhaton ko ni para di lang para sa akong kagulingon para makabalos po sa utang kabuton ako nimo. Di ba na kay tambag na ako? Aminawa, kung kalimot ka. Pagpadayon jud in taon, kung gusto kag puhon, panigamot og maayo ay patintal sa mga temptation. Kung naa kay ambition, humana ang education. Kay kung makapabrik imong destination, maunay mga linya nimo nga di basta-basta kay dako kay nagkatabang para sa ako ama. Unay mga linya nimo nga di basta-basta kay dako kay naog tabang para sa ako ani anak karon sa imong atubangan ang taong gisuportahan og gisugalan aron lang nay maabtan og naay mahuman gibuhat ang tanan aron lang maling kawasan karon sa imong atubangan ang taong gisuportahan og gisugalan aron lang nay maabtan og naay mahuman gibuhat ang tanan aron maling kawasan. Salamat dong. Salamat kay gibuhatan nimo og importansya. Gitagaan nimo og importansya ang akong mahalin para sa imo. Padayon og pagpaningkamot.